E, ni bula, ni bula. Qo dua na vula vou. Chair, I Dua tale na vula vou. Vula i Vula i Gasau. Ni bula vinaka ragone, da nanuma tiko qo na noda vula makawa, na vula i Gasau. Qo sa dodonu tale mai qo e dua na vula vou, sa oti qo na vula i kelikeli, na noda vakamuri tiko mai na vula vakaviti, na vula ni kena keli na uvi, e. Qo sa da gole yani qo na vula i Gasau. Ia, na vula i Gasau, au na qai cakava tale dua na video me baleta tiko ga na veika dau yaco ena gauna ni vula i Gasau. Ia, na vula oqo, au nanuma tiko me dua noda vula ni rai lesu ena noda sere vakaviti. Baleta au sa raica tiko ni sa levu na sere makawa sa vuki me AI, e? Na artificial intelligence, e? Sa tekivu veiveisau na kena rorogo. E levu vei ira na wekada era taleitaka, ia o yau na yaloqu se tiko ga ena sere makawa. Ko gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni wasea mai na nomuni rai me baleta na veiveisau sa yaco tiko qo ena vuku ni noda sere. Kevaka e sega ni dua na ka e yaco ena vuku ni noda tarova na veiveisau ni veika sa yaco tiko ena noda Viti ena vuku ni sere makawa, ena yaco na gauna sa ra na tubu cake mai na luveda kei ira na makubuda, sa ra nanuma ga ni sa vaka tu ya na irogorogo ni sere, e? Sa sega ni vaka na irogorogo makawa. Ia, au sa nanuma me tekivu nikua qo e Amerika, sa qai matai ni siga, na siga Vukelulu, oti qo na 10 ena mataka lailai. Au nanuma me da na rogoca mada eso na sere makawa. Sa tekivu biuta cake yani na nodratou sere na Vatulawa Trio, vaka tale ga kina o ratou na Caucau ni Waimanu. Ena siga ni mataka, ena siga tarava yani qo sa ra na biu yani na isere me vakataki iratou na Caucau ni Dalesetura, Caucau ni Waica, so na sere vei iratou na wekada mai Lomaiviti, o ratou na Moigau Trio, o ratou na Seni Buasala, so na wasewase na Kabuni Dalaikade, levu vei ira na noda matasere makawa era dau kilai tani tu, vei ira na noda itubutubu, me yaco mai vei keda na itabatamata qoka, sa yaco sara vei ira na luveda, so tale ga vei ira na makubuda, era se lagata tiko ga so na sere makawa vaka oqo. Ko gona kina au nanuma me da na vakarogo sere ena vica na siga sa tiko qo na vula kece, vula i Gasau, au na raica so na sere makawa era na vakatagitaki yani. Ia, eda na gade mada qo i Qamea ena koro vakaturaga o Dreketi. Da na vakayadra sara tiko vei ira, ni yadra vinaka na veiwekani ena koro vakaturaga o Dreketi ena yanuyanu o Qamea. Au vakayacora tiko e dua na vakadidike ena vuku ni veitukutuku makawa eso kau mani lai yaco sara ena Smithsonian Museum mai Washington DC. Tiko kina e dua na nodratou rumu era dau biu tu kina o ira na veisere makawa, vaka tale ga kina o ira na veiyaloyalo. So audio and visual, e? AV, audio and visual. Tiko na veika era katoni ga vakarorogo, tiko tale ga ko era sa katoni ena yaloyalo yavala. So na yaloyalo yavala era sega ni vakarautaki, black and white. Tiko tale ga eso na yaloyalo yavala e sa tekivu mai biu na kena roka. Kau nanuma gona kina me da na rai lesu, au na sema vei iratou ena Smithsonian Museum mai Washington DC, me rawa ni na vakatagitaki yani ka wasei eso na sere makawa, ka ra na talanoataki tale ga yani o ira era vola na kena sere, me vakataki iratou na Vatulawa Trio, ka ratou kilai tani qo mai na yanuyanu o Qamea, eratou tiko qo vaka vei au, eratou veitacini. Kevaka e so beka eratou sema tiko mai qo, so mai Qamea, e wili tiko kina na yacadratou na o Iliesa Koroi, Ifereimi Wailaia, vata kei Viliame Lekai. E na tolu na yaca e volai tiko ni ratou na lewe ni Vatulawa Trio. Au na cavuta tale na yacadratou, Iliesa Koroi, Ifereimi Wailaia, vosoti au, vata kei Viliame Lekai. Ia, tiko tale ga na tuakai Iliesa, Iliesa Koroi, o Noa. Nodratou lead guitarist. Ia o ratou na trio, o ratou le tolu ga. Da kila na yaca na trio, e tolu. Ia, o Noa, e qai gole mai me mai veivuke ena vuku ni qiriqiri. Ia, tiko qo vei au dua na nodratou sere, da na rogoca mada, matai ni nodratou sere na Kauti Au ena Vakacegu, mani katoni kina ena museum mai Smithsonian, mai Washington DC, e walu na sere. Na Kauti Au ena Vakacegu, Iselei ko Iteni, Luvuci Au, Lewe kei na Sui, Na Tagi na Rarawa, Marama, Unaisi Kautoga, vata kei na Au Mai Kidavaki. Oya e walu na sere ka ratou a katoni ena yabaki 1986. E tiko na matai ni sere na Kauti Au ena Vakacegu, au nanuma meda na rogoca mada. Eda na qai gade wavoki tiko na veiyasai Viti, au dua na ka noqu marautaka na levu ni sere totoka au mani lai kunea tu, kau nanuma meda na rogoca mada. E qo na nodra gole yani ki Viti, o ira na dau ni vakadidike mai vei iratou na Amerika, ka yaca tiko ni nodratou program na Smithsonian Folkways, ka katoni ena program ni UNESCO. Sa qai mani yacana tiko na UNESCO Collection of Traditional Music. Sa qai kena ulutaga tiko na Songs of Love and Homeland. Ko qo ira kece na sere e vakayagataki kina na qita vata kei na ukulele. Sa yacana tiko na string band music. Ia da na rogoca sara qo na matai ni sere kau a wilika tiko yani ya. Na matai ni sere qo na Kauti Au ena Vakacegu. Au nuitaka ni o ni na marautaka, meu na vakarautaka qo, e rauta tiko beka ni vica na miniti na kena, 3 na miniti 9 na sekodi. Okay. Au nuitaka ni o ni na marautaka na sere makawa qo, nanuma tarai lesu mada. Vinaka vakalevu. toka vakaoti na sere oya. Oya dua na matai ni sere au nanuma meda na rogoca me baleti iratou na Vatulawa Trio, ka ratou sema tiko ena yanuyanu o Qamea, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au nanuma me da veibulagoci tu kina na vula i gasau. Ena vula oqo au sa cakava tiko na noqu vakadidike, kau raica kina na levu ni sere makawa, rogorogo vinaka, era katoni. E levu era katoni mai na yabaki 1940, 1950, sa sivita tiko beka qo e vica na yabaki. 70 na yabaki, 70, era na qai dui yani so na sere makawa vaka oqo. Mera na sema lesu tale vei ira na dui wekadra, o ira na makubudra beka, o ira beka na makubudra vakarua, era sega tu beka ni ra kila ni ra dau lagasere tu, se ra dau buli sere, se ra dau vola sere na tukadra, ena gauna e liu, e. Kau nanuma gona kina meda na sema mai ena veimataka kece, ena gauna kunei kina eso na sere makawa au na vakatagitaka yani. Koya ga ya vei kemuni na veiwekani, dua ga na live lekaleka, ena dau vakayacori tiko ena loma ni veisiga, ena 30 na siga ni vula i Gasau. Ena kena wasei tiko yani e vuqa sara na sere, mai na veimatasere makawa. Au kila e vuqa vei keda eda sa na sega beka ni da rogoca vakawasoma, vakavo ke o vakarorogo tiko ena Radio Fiji One. Au kila ni era na vakatagitaka beka kina qo e vica na matasere au sa raica rawa, kau nanuma tiko meu na vakatagitaki yani. Qo sa matai qo, ratou na Vatulawa Trio, karua ratou na Caucau ni Waimanu, katolu ratou na Caucau ni Delaisetura, vaka tale ga kina ratou na PJ Tumi Serenaders. Ia. O cei e kila, e so na sere vei ratou na PJ Tumi, eratou sa lagata tiko na matasere na Makare, a mai lagata tale ga o Sekiusa Buli Cokocoko. Dua na sere ya na Gauna. E? Kila? Da dau kila vinaka tu na sere qo. Sa da mai lagata tu qo, ia na sere ya eratou a vola na matasere na PJ Tumi Serenaders. Tiko tale ga ratou na Vakananumi Trio, tiko tale ga o ratou na matasere na Caucau ni Waica. Au sa marautaka dina na vula i Gasau qo ni da na rai lesu ena vuku ni taledi ni vola sere kei na lagasere. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena siga nikua, vei kemuni mai Viti, ni se qai yadra tiko beka ga na moce se o ni gunu ti, mo ni sa vakarau na gole yani ki cakacaka. Vei keitou qo e Amerika, sa voleka tiko qo e 5 na miniti me 11 na kaloko ena mataka ni siga Vukelulu, na imatai ni siga ni vula o Evereli, na vula i Gasau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, kila ni mua ni macawa balavu vei kemuni mai Viti, keitou Amerika e sega, keitou wili niu ga. Toso tu ga na wili niu. Ia vei keitou na qasenivuli, keimami sereki tiko qo macawa dua. Tekivu na Moniti sa rua na siga sa oti, keimami na sereki kece tiko qo me yacova sara na Siga Tabu, tekivu tale na vuli ena siga Moniti. Au sa vakamoce yani vei kemuni na veiwekani, ni kalougata tiko, ni vakacegu vinaka.